Zdravo zadrugari. Zdravo Mare. Kako ste? Jeste dobro? Kako jeste se odmorili? Ajmo polako. Idemo polako. Ajmo u salu na igricu. Idemo. Svako svoj kofer. Brendone, šta je to? To je Brendon style. Jel' tako? Da, kako su me ljudi... Jel' ima neko specijalno značenje ili... Pa ono, odjavljujem se. Tako su me ljudi navikli na žurkama. Mislim da sam zabavljao gledalce svojim ekstravagantnim stylingom, densom. Sada i... Ko ti je rekao to plavo da staviš? Sada i polumaskom. Ko ti je rekao to plavo da staviš? Ana! Tako je. Jel' ima to neku simboliku Ana ili... Ima, prosto mora da privuče pažnju. A to, aha. Da odvučem pažnju sa sebe. Da. Odvučit ćemo kofere, a pažnju smo svakako privukli, tako da ne moramo tu puno da se brinemo. O, dobro jutro. Ajmo. Ajde, Brenda. Ovdje ostavljamo kofere. Ajmo polako. Rekao mi je da ga držim za ruku, da znaš. A je li? Da. Što? Ima tremu. Zdravo zadrugari. Kako ste? Ste dobro? Let's dance! 95%! Ajmo! Na liniju. Nominovani igrica je... Gdje je na liniju? Ovdje. Brendone, pričamo o igrici, ljudi. Ovdje. Ovamo se okrenite, Ana. Ka ovim obručima. Po moranđu stavljate... Samo sad objašnjavam. Po moranđu stavljate između kolena, skačete... i nosite u obruč. Ko donese više pomoranđi za vreme koje veliki šef odredi... Čekaj samo da probam. E tako. I ostavljate ih tamo. Vraćate se i ponovo ko više pomoranđi skupi, taj je pobednik u igrici. Čekamo znak velikog šefa i možete da krenete polako. E, dobro sam u skoku udalje. Može. Igraj se normalno, se igraj. Ponovo, ti je ispala. Šta, ispočetka? Ispočetka. Vratite me na aerodrom. Ajmo. Ajde, Brendone, malo takmičarskog duha. Ovo je užas. Aha. Opet. Kad ti ispadne, vraćaš se. Baš volim što ti ispadne. Pa nema se da ga pukne. Brendone, topi, Brendone. Ajmo. Isti ljudi. Umorio sam se da se odmorim malo. Umorio sam se. Ajde, Brendone, vidiš kako Ana može, ti ne možeš. Gde su ti treninzi, šta je? Gde je ta spremnost? Ajmo od početka. Ajmo. 30 sekundi do kraja. Ajde, Brendone. Ajmo, Brendone, šta je to? Nisam u formi. Otkad se predaješ tako lako? Idemo još 30 sekundi. A dosta mi je barem. Šta? Dosta. Ajmo. 10 sekundi do kraja. To je to. Nekako ste odustali 10 sekundi pred kraj. Jel' tako? Sad ćemo da vidimo koliko koji ima. Po pet, jel' tako, pomoranđe imaju i Ana i Brendon, tako da glasovi ostaju nepromenjeni. Nikome se ne dupliraju glasovi, pa ću zamoliti Dušicu da mi javi glasove. Ajmo! Goodbye! Goodbye, baby! Brenda! Brda na moja! Sad ćemo da vidimo. Jeli? Da čujemo Dušicu. Hvala puno Dušice. Jedno od vas dvoje ima 91, a drugo 9%. Večera zadrugu napušta Brendon, možete da se pozdravite sa Brendonom, gospodo. Ajmo, pozdravljajte se pa da krećemo. Još sam vam sad danas i odmaram. Idemo da skidamo. Si živ? Ćao. Ćao ljudi. Zoko. Ćao divne, ti meni. Šta je? Ugladneli ste? Ćao Mikice. Ćao Peci. Ćao, ćao, ćao. Vidimo se. Ćao divna. Ajmo, ajmo. Gde na ju? Zavrzem za ovo, samo nešto. I ja tebe, čao Boki. Idemo. Ne nam je. Ajde, paš, ajde. Čekaj. Brendo, ne možeš da... E, prazanje, stvari su mi tamo. Ja, čekaj, pederuša. Poneo je pomoranč. Ćao, Čijam! Ćao! Ljubim vas, ćao, ćao! Ćao! Ćao!